Ja voi lapsen ystävä kunt, saa väljäs ikka valjetlunt. Taas saa valjetlunt, väljäs, ja tuas on ehte kaljan puu. Kuma kyllä valkuus ja rymu valkuus. Mis on jõulud minule? Kõige parem aeg üldse aastas. Mulle meeldib see aeg kõige rohkem, kuna siis on ju jõululaulud, jõulufilmid, kakao, lumi kindlasti, jõulukaunistused. Mõnus! Jah, need on varastatud asjad. Ja miks need mikrolaine ahjus on? Ühel lihtsal põhjusel. Kui mind eelmine aasta röövimas käidi, oli see ainuke koht, kuhu ei vaadatud. Kuigi isegi VG-tesse vaadatud. Ma tean, et see pole kõige ilusam viis raha teenimiseks. Varastamine ma mõtlen. Aga kuidagi peab ju söödud saama. Ma pole uhke selle üle, aga midagi pole teha. Ja õnneks see tüüp, kellele ma need asjad viin, ta ei küsi küsimusi. Ma ausalt öeldes ei tea, mis tema nendega teeb, aga mina saan oma raha selle eest. Here comes Santa Claus, riding down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Hear those sleigh bells jingle jangle, what a beautiful sight. Jump in bed and cover up your head, cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, riding down Santa Claus Lane. He doesn't care if you're rich. Yeah. Sobib, kannan raha hiljem ära. Santa Claus comes tonight. Well, here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He'll come around when the chimes ring out, it's Christmas morn again. Peace on earth will come to all if we just follow the choir and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe helps to make the season bright. Ciao, kuule. Ma mängin, ma mõtlen pitsa ära, siis ma tulen, ma ei tea, mingi 15 minti või. Jah, tavai. They know that Santa's on his way. Oh, Nick's coming, yeah.
Jau. Kuule, mul see bents otsa läks. No, tunne sõpra edase. No, okei, okay, räägi. Viitsid, toon mulle bentsu. No, ta lasen kohtama, ei. Mis asja? Ei saa nii lollid bentsu oska võtta. Kuule, sa Cheech and Chong oled näinud või? Mis asja see veel on? Vahet pole. No, okei, okay, tuleks siis ikka. Jaa, ma jõuan mingi, noh, mis mitte. Ma tegelikult võiks kauem. Okei, okay, ma tulen kindlasti, tai. Ma saan kokku Aivariga. Tal on alati olnud mulle pakkuda mingid häid tööotsi, mis toovad hästi raha sisse. Vaatame, mis ta mulle seega pakub. Tegu tahame tegelikult. Mis jõud sul oli? Kuule, üks tööotsi sulle pakkuda. Et 24. Läheb üks perekond Hispaanias 8 nädalaks. Ja mul üks tuttav luksek presendi juures just eelmine nädal. Ja parandasin seal lukke. Ja välis üks lukku keeles pers. Et sinna saab mingi tavalise pardaga saab uks sisse rahulikult. Nii, aga raha kuidas teiks? No, teeme rahaga nii, et 60% sulle ja 40% mulle siis kogu saagist. No, näed, siin on kirjas aadress. No selge, edu. Ai. I dream of a white Christmas just like the one life.